Fir dem stännege Wuesstum vun eiser Stad gerecht ze ginn an de Verkéier an a ronderëm d'Stad beschtméiglech ze organiséieren, gouf wéi an der Schäfferotserklärung vun 2018 festgehalen, eise Mobilitéitsplang fir muer an d'Liewe geruff. Dëse Mobilitéitsplang huet als Zil, verschidde Moossnamen am Verkéierssystem vun der Stad ze entwéckelen, déi alleguerten openeen ofgestëmmt sinn. Heibäi gëtt dat ganzt Verkéiersnetz esou wéi all Verkéiersmëttel berücksichtegt. Dozou zielt de Foussgängerverkéier, de Vëlo, de motoriséierten Individualverkéier an den ëffentlechen Transport. Des Weidere gëtt analyséiert, aus wéi enger Grënn d'Leit sech duerch an an der Stad beweegen, sief et fir d'Aarbecht, d'Akafen, d'Fräizäit oder och nach Deplacementer wärend der Aarbecht, all Beweegung gëtt berücksichtegt. Den Horizont, op dee mir hischaffen, geet bis 2035, wou déi städtesch Servicer mat externen Experten déi momentan Verkéierssituatioun an Infrastruktur analyséieren an d'Entwécklung vun der Stad antizipéieren, fir eng Strategie z'erstelle fir d'Mobilitéit vu muer. Hei droe mir selbstverständlech och dem nationale Mobilitéitsplang Rechnung. Ganz wichteg ass och hei, datt de Bierger zu verschiddene Momenter am Prozess ka matschwätzen, wéi zum Beispill op verschiddenen Informatiounsversammlungen a Workshoppen oder eben op eiser Journée d'échange vum 17 September, wou jidderengem seng Iddien a Remarke mat afléisse kënnen. De Mobilitéitsplang setzt sech zesummen aus 4 Phasen. Déi éischte Phas befaasst sech mat der Analys vun der aktueller Situatioun. Wéi ass d'Mobilitéit an der Stad momentan organiséiert? Wou ginn et Problemer? Wat sinn d'Erausfuerderungen? Mat verschiddene Servicer vun der Stad hu mir all bestehend Mobilitéits an Urbanismusetüden analyséiert. Dono gouf eng Online-Ëmfro organiséiert, fir e besseren Abléck an déi aktuell Mobilitéitssituatioun ze kréien. D'Erkenntnisser aus all dësen Donnéeën hu mir dunn a 4 Kategorien agedeelt. Fir de motoriséierten Individualverkéier existéiert schonn e gutt strukturéiert Stroossennetz mat enger bal flächendeckender Verkéiersberouegung an de Wunnquartieren. Trotzdeem ass zumools an de Spëtzenzäiten d'Netz innerhalb vum Hyperzentrum, also der Uewerstad an dem Quartier Gare, iwwerlaascht. Allerdéngs muss een och feststellen, dass d'Potenzial zousätzlech Verkéiers-, spréch Stroosseraum ze schafen, duerch déi bestoend Bebauung, besonnesch am Hyperzentrum, ganz geréng ass. Beim ëffentlechen Transport gouf festgestallt, dass mir aktuell schonn en Netz hunn, wat scho 97 Prozent vun der Stad ofdeckt. Parallel dozou ass den Niveau vun der Qualitéit a Confort besonnesch héich. Hei bleift d'Méiglechkeet, d'Verbindungen tëscht de Quartieren ze erweideren, ouni dobäi mussen duerch de Stadzentrum ze fueren. Och beim ëffentlechen Transport ass d'Kapazitéit vum aktuellen Netz fir déi zukünfteg Erausfuerderungen net onbegrenzt. Allerdéngs existéiert hei e reelle Potenzial, fir d'Netz a seng Leeschtungsfäegkeet ze erhéijen. De Vëlo huet eng ëmmer méi wichteg Plaz an der Stad kritt. Dëst gesäit een ënner anerem un der ëmmer weider wuessender Unzuel vu Vëlosfuerer an dem stännegen Ausbau vun de Vëlosinfrastrukturen. Allerdéngs ass eise Réseau nach net komplett, wat een dorunner erkennt, dass zum engen nach Lücken an eisem Netz bestinn an dass zum aneren de Vëlo sech seng Plaz mam motoriséierte Verkéier muss deelweis deelen. Hei besteet deemno eng Nofro an awer och e Potenzial, fir dat bestoend Netz weider ze entwéckelen an ze optimiséieren. Eis Analys huet och gewisen, dass fir de Foussgänger d'Netz gutt ausgebaut ass. Héichtenënnerscheeder sinn duerch Lifter oder och de Funiculaire confortabel ze iwwerwannen. De gréissten Deel vun den Ziler sinn um direkte Wee ze erreechen, zumools a Verbindung mam ëffentlechen Transport an dem Vëlo, respektiv eisem Vëlo-Locatiounssystem. Trotzdeem besti punktuell Engstellen am Netz, bedéngt duerch ze schmuel Trëttoiren am Bestand oder entspriechende Mobilier am ëffentleche Raum. Hei besteet virun allem e Potenzial, wat d'Optiméierung vun der Openthaltsqualitéit an eben dësem ëffentleche Raum ugeet. No dëser Analys gi mir elo iwwer an d'Phas zwee. Hei ginn d'Ziler definéiert an déi sougenannten Zenarien ausgeschafft. En Zenario ass en hypothetesche Bléck an d'Zukunft, deen d'Entwécklung vun der Mobilitéit prognostizéiert, an eisem Fall bis 2035, duerch d'Héichrechne vu verschidde Facteure wéi zum Beispill dem demographesche Wuesstem, also der Demande, oder nach dem Ausbau vum ëffentleche Transport esou wéi de Stroossen a Vëlosnetz, also der Offer, kënne mir e méiglechst genaut Bild vun der zukünfteger Mobilitéit generéieren. Fir just e puer Zuelen aus dësen Héichrechnunge fir d'Joer 2035 ze nennen, Esou wiisst zum Beispill d'Unzuel vun de Stater Awunner, bezunn op d'Joer 2020, vun 123.000 op 180.000. Bei den Aarbechtsplazen ass et e Wuesstum, rëm bezunn op d'Joer 2020, vun 168.000 op 218.000. Als Konsequenz dorauser ergëtt sech eng Steigerung vun den deegleche Beweegungen op eisem Territoire, bezunn op d'Joer 2020, vun 860.000 op 1.150.000. Dës zwou Zuele setze sech zesummen aus zirka 36 Prozent deegleche Beweegungen, déi innerhalb vum Territoire vun der Stad stattfannen, an zirka 64 Prozent deeglech Beweegungen, also de Rescht, déi entweder an d'Stad eran oder erausféieren. An deenen Zenarien, déi mir bis elo ausgeschafft hunn an déi openeen opbauen, hu mir wichteg Erkenntnisser erausgezunn an op déi gëllt et, Äntwerten ze fannen. Als alleréischt gouf een Zenario entwéckelt, an deem ënnersicht gouf, wat passéiert, wa mir just déi Infrastrukturmoossnamen ëmsetzen, déi och schonn decidéiert sinn, respektiv sech schonn am Bau befannen. Beispiller heifir sinn ënnert anerem den Ausbau vum Tram a Richtung Findel a Cloche d'Or oder nach den Ausbau vun der A3 tëschent der Aire de Berchem an dem Gaasperecher Kräiz. Fir de Rescht gi keng weider nei Infrastrukturmoossname berücksichtegt. Dat heescht, déi Mesuren, déi sech aktuell zwar an Diskussioun befannen, awer net decidéiert sinn, ginn hei bewosst net analyséiert. Folgend Erkenntnisser goufe bei der Analys vum éischten Zenario festgestallt. Beim motoriséierten Individualverkéier ergëtt sech fir 2035 e prognostizéierten Zouwuess vun 21 Prozent bei den deegleche Beweegungen an der Stad. Hei huet d'Analys vun der momentaner Situatioun jo scho gewisen, datt mär mat dësem Transportmëttel haut schonn un d'Grenze vum Netz stoussen an datt d'Potenzial fir en Ausbau ganz geréng ass. Mee och den ëffentlechen Transport a senger aktueller Form wäert bei dësem Zenario deelweis u seng Grenze stoussen. Mir prognostizéieren hei eng Steigerung vun 63 Prozent bei den deegleche Beweegungen bis 2035. De Virdeel ass, datt hei awer nach vill Potenzial do ass, fir dat bestoend Netz weider auszebauen an ze optimiséieren. Dësen Zeenario weist eis, datt ouni innovativ a méidimensional Konzepter oder ouni eist Verhalen ze änneren, eis Verkéiersnetzer saturéiert wäerte sinn, an dat ganz besonnesch beim motoriséierten Individualverkéier. Kuerz gesot, den éischten Zeenario ass keng Optioun fir d'Mobilitéit vu muer, mee deckt dofir d'Erausfuerderung fir d'Zukunft op, op déi mir entspriechend Äntwerte fanne mussen. Komme mir elo zum nächsten hypotheteschen Zenario, dee mir berechent hunn. Hei reagéiere mir op d'Konklusiounen aus dem éischten Zenario, nämlech dass de motoriséierten Individualverkéier net massiv zouhuele kann, a kucke wat passéiert, wann dës deeglech Beweegunge fir 2035 op quasi dem selwechten Niveau bleiwen wéi 2020. Bei der Mobilité douce gi mir, wéi och schonns am éischte Fall, vun enger natierlecher Progressioun aus. Dat heescht, säin Undeel un der Mobilitéit vun der Stad bleift zwar konstant, mee d'Unzuel vun den deegleche Beweegunge geet absolut gesinn an d'Luucht, vue dass sech jo och, wéi schonns gesot, d'Unzuel vun de gesamthafte Beweegungen no uewen entwéckelt. Folgend Erkenntnisser goufe bei der Analys vun dësem Zenario festgestallt. Doduerch, dass an dëser Hypothees de motoriséierten Individualverkéier 2035 um selwechten Niveau bleift wéi 2020, mussen déi zousätzlech Beweegungen virun allem vum ëffentlechen Transport opgefaange ginn. An dat bedeit, dass sech déi deeglech Beweegungen bei dësem Transportmëttel laut eiser Prognos verduebele géifen. Hei muss ee festhalen, dass den ëffentlechen Transport, trotz sengem héije Potenzial nach méi effizient ze gi par rapport zu haut, net alleng de Report vun den deegleche Beweegunge vum motoriséierten Individualverkéier aus dem éischten Zenario iwwerhuele kann. Mee och d'Mobilité douce muss säi Bäitrag leeschte fir eng nohalteg Mobilitéit vu muer. Mee et kann ee festhalen, dass den ëffentlechen Transport eng wichteg Roll an den zukünftege Mobilitéitsstrategië vun der Stad iwwerhuele muss. Op Basis vun dësen Erkenntnisser, esou wéi Är Remarken an Ideeën, schaffe mir weider u konkreten Zenarie mat neien an innovativen Usätz, fir den Erausfuerderunge vun der Mobilitéit vu muer an eiser Stad gerecht ze ginn. D'Aarbechte fir dës zweet Phas vum Mobilitéitsplang ofzeschléissen, sinn am Gaang. A parallel dozou gi mir déi drëtt Phas elo un. Hei ginn op Basis vun den Ziler aus de viregte Phasen eenzel potentiell Usätz analyséiert an hir Auswierkungen ermëttelt. Et gëtt awer och gekuckt, wéi eng Beräicher musse prioriséiert ginn a wéi eng Ziler méi einfach a méi schnell ze erreeche sinn. An der véierter a leschter Phas gëtt eng Roadmap, also e strategesche Pabeier erstallt, wou déi ënnerschiddlech Strategien a Mesurë vun eisem Mobilitéitsplang integréiert sinn. Dëse Mobilitéitsplang gëtt da selbstverständlech uschléissend dem Grand public virgestallt. Dialog ass ee vun de Schlësselelementer vum Mobilitéitsplang vun der Stad an dofir gouf e Mobilitéitsbäirot an d'Liewe geruff. Dëse setzt sech zesummen aus Vertrieder vun der Politik, lokalen Interesseveräiner, Acteuren aus der Wirtschaft souwéi de concernéierte staatlechen Instanzen a Servicer vun der Stad Lëtzebuerg. A reegelméissegen Ofstänn kënnt de Mobilitéitsbäirot beieneen an diskutéiert Analysen, Strategien a Konzepter. Hei ka selbstverständlech all ënnerschiddleche Standpunkt mat abruecht ginn an der Entwécklung vun eisem Mobilitéitsplang. Wat awer genau esou wichteg ass, ass de Bierger mat an dëse Prozess anzebannen. Zwou Biergerversammlunge sou wéi och eng grouss ugeluechten Ëmfro goufen organiséiert. Awer och am weidere Verlaf soll jiddereen sech kënnen informéieren an eis seng Remarken oder Ideeë matdeelen an esou déi verschidden Usätz zesummen diskutéieren. Dësen Dialog ass eis besonnesch wichteg, fir datt de Mobilitéitsplang déi richteg Léisunge bitt fir d'Mobilitéit vu muer. Mir freeën eis op Iech an op Ären Input.